Lagi main umpan cepat tapi gulungannya telat. Kalian butuh rasio yang satset. Zoro Blazon dibekali di rasio 72:1. Ini asli kencang banget buat gulungan senar. Cocok buat kalian yang suka main top water atau fast retreat. Gak ada lagi drama senar kendor pas ikan nyamber ke arah kita. Akurasi lemparannya juga mantap karena pakai aluminium spool yang ringan. Mancing makin responsif, peluang strike kalian makin gede. Gaspol sekarang juga Zoro Blazon sebelum